Vhafunwa, na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou vha ṱanganedza fhano Kingdom Life Ministries International, hune ra khou guda mafhungo ane a ri farisa na u ri thusa kha vhuno vhutshilo, na u dovha ri lugisela vhutshilo ha tshifhinga tshiḓaho vhune ra tenda sa vhatendi uri vhu hone, ri khou ya khaho kana mini kana mini. Tshifhinga tshetshi tsho fhelaho, dzivhege dzo fhelaho, dzisonda dzo fhelaho, ro vha ri khou sedza mafhungo hafhano, mafhungo o eletshedzana sa vhatendi, sa vhana vha Mudzimu, zwa uri arali ri khou nyaga u shandukela kha zwa khwine, ri kha ḓi tshila ri sathu fa, ri khou nyaga u vha vhatendi vha khwine, ri khou nyaga zwa khwine vhutshiloni zwi tshi bvelela kha vhutshilo hashu, a zwi sokou bvelela. Ro sumbedzana zwithu zwinzhi zwine ndi sokou tenda uri vhoni na khou thetshelesa na u ṱalela no zwi fara. Arali ni songo zwi fara, Mudzimu kha ni thuse ni dovhe ni zwi wane ni zwi thetshelese, ngauri ṋamusi ri khou tou inga kha zwe ra vha ro no amba ngazwo zwine ri nga si tsha dovha ra zwi dovholola nga mulandu wa tshifhinga, nahone a zwi vhi zwo fanela uri ite ngo ralo, ri funa u amba ri tshi khou amba mvelaphanḓa. Muthetshelesi, na nga matsheloni a ḓuvha heḽino ri khou tama u isa phanḓa na ḽiṅwe fhungo kheḽi ḽa uri ndi khou nyaga u vha mutendi wa khwine, ndi khou nyaga u vha mutendi wa khwine, ndi khou nyaga uri ndi bvelele mmani, ndi khou nyaga uri zwithu zwanga zwi ḓivhalekane, ndi khou fanela u tou itisa hani. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo ri eletshedza maḓuvha dzisonda dzo fhelaho zwithu zwo vhalaho. Ṋamusi kha ri ḓo vhala, kha ri ḓo guda hetshi tshine nda khou tenda uri tshi ḓo inga kha zwe ra vha ro no amba. Ndi Phisalema, ri khou thoma kha Phisalema 39, ri tshi khou thoma kha vese ene yo thoma. Phisalema 39, ri tshi khou thoma kha vese yo thoma. Yone i ri, nṋe ndo ri, kana nṋe nda ri, kana nṋe nda ḓivhudza nda ri, ndi ḓo linda matshilele anga, ndi si tende kana a thi nga tendi lulimi lwanga lu tshi nkhakhisa. Nṋe ndo ḓivhudza nda ri, ndi ḓo linda matshilele anga, ndi si tende lulimi lwanga lu tshi nkhakhisa. Ri khou ṱoḓa u amba matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vhatendi, na vhoinwi vhaṅwe vhane na nga vha ni khou thetshelesa ni sathu vha vhatendi, uri Mudzimu u ri fha, o ri fha vhuḓivhusi kana vhuḓifhinduleli ha uri kha ri tou tshila ri tshi tou nanga, ri tshi tou khetha. Zwi amba zwori musi ndi mutendi ndi kha khombo yeneyo, nga khetha zwithu zwi si zwone, ngauri Mudzimu ndo no khetha zwithu ha nga ḓo ri tshikolokolo nga tshetsho tshifhinga nda mbo ḓi nthwa nga ṱhamu, nda ḓi vhona ngauri thi khou rwiwa nga ṱhamu, nda vhuya nda vhona unga zwo luga zwi songo luga, nda vhuya nda vhona unga matshilele anga Mudzimu u a pfesesa, u khou a ṱanganedza, u khou a approve uri ha tshilisani zwezwo, ndi ngauri ni vhathu vha to ni dina, kana ndi ngauri zwi itwa nga tshikene na tshikenengene. Vhathetshelesi, muṅwali wa Phisalema heinoni uri ene muṋe o to dzhia ḽiga. Ya vhona vhathetshelesi, dzisonda dzo fhela ro ri khou amba nga mafhungo uri muthu ene muṋe kha to dzhia ḽiga, a wane nḓivho, a wane vhaeletshedzi, a ite zwithu a na nḓivho. Zwino Dafita hafha kana muṅwali wa Phisaleme uri ene o dzhia ḽiga ḽa uri ene u ḓo linda matshilele awe, tshithu tsho thoma. Tsha vhuvhili a ri ndi ḓo linda lulimi lwanga, uri ndi songo sokou vha muthu wa u amba na zwithu zwo bvaho, ngauri maipfi ndi mbeu. Ndi nga mangala ndo amba zwithu zwo bvaho, ha vho mela zwithu zwine ndi si zwi fune zwa zwithu zwo bvaho, nda wana nṋe ndi tshi vho dzhenelwa nga tele nga mulandu wa zwe nṋe muṋe nda tou amba. Zwino Dafita kana muṅwali wa Phisalema uri ene o dzhia ḽiga. Ndi Dafita uri ndo dzhia ḽiga ḽa uri ene u ḓo linda lulimi lwawe, a dovha a sedza matshilele awe. Zwino kha ri sedze vhathetshelesi, habe matshilele na zwiambo a zwi sokou bva muyani ni, zwi na hune zwa bva hone, ndi ḓo ni sumbedza. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi Dafita a tshi ri ndi ḓo linda kutshilele kwanga, nda dovha nda linda na zwiambo zwanga, kutshilele na zwiambo zwi na hune zwa bva hone. A zwi sokou phararara ra wana zwo sokou bvelela, hu na hune zwa bva hone, ndi ḓo ni sumbedza. Kha ri thome ri ṱuwe ri ya ngeni kha bugu ya Yakobo, ri pfe zwori Yakobo ene iḽi fhungo o to ḽi itisa hani. Kha bugu ya Yakobo hafha ri sedze ndima ya u thoma, kha Yakobo ndima ya u thoma, ri sedze kha vese ya 25, 26. Bivhili i ri, ane a ḓifhima kana a ḓivhudza uri ene u murabeli ngeno a sa londi a tshi amba, onoyo u khou ḓifhura. U rabela Mudzimu hawe a si ya tshithu. Kha ri dovholole. Onoyo ane a ḓifhima uri ene u murabeli kana u mutenditendi, mara a sa londi hezwi a tshi amba, onoyoi u khou ḓifhura. U rabela Mudzimu hawe a si tshithu kana ndi ha fhedzi. Yowee, vhathetshelesi, a si ḽo fhungo. Yakobo nga nzumbulo ya muya wa Mudzimu, matsina hezwiḽani Dafita a tshi ri vhewe, nṋe ndi ḓo linda kutshilele kwanga na zwiambo zwanga nga holu lulimi lwanga. O vha a khou zwi ḓivha zwa uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza zwa uri muthu onoyo ane a tshi tshila a si vhe na ndavha na zwori ene a tshi amba u amba zwifhio, khamusi a khou itwa nga zwori o sinyuwa, khamusi a tshi khou itwa nga zwa uri o sinyuswa, khamusi a tshi khou itwa nga zwa uri o diniwa. A zwi ambi, a zwi na ndavhani. Mafhungo ndi uri ndi khou amba, kana ndi khou amba ndo tou takalesa, kana ndi khou amba ndo tou furesa, kana ndi khou amba ndo tou kangweswa, kana ndi khou amba ndo tou dineswa. Mafhungo ndi ya uri Bivhili i ri arali nṋe vhutshiloni hanga ndi tshi amba ndi si na ndavha, nga mulandu wo uri ndo kwata thina ndavha, nga mulandu wo uri ndo diniwa thina ndavha, nga mulandu wo uri ndo pfuḓelwa thina ndavha, nga mulandu wo uri ndo khakhelwa a thina ndavhani, ndi sokou vutha nga henefho nda vutha ngaho. Bivhili ri izwo zwi amba uri vhutendi hau a si tshithu. Zwi amba uri vhutendi hau a si vhutendi. Zwi amba uri a si vhutendi vhu ṱanganedziwaho nga Mudzimu. Vhu nga ḓivha vhu vhutendi vhu no ṱanganedza nga iwe na dzikhonani dzau, mara Bivhili i sumbedza zwori zwezwi zwine wa ḓifhima uri mutendi a u mutendi. Bivhili i khou amba ngo ralo uri a u mutendi wa u ḓo ṱanganedzwa nga Mudzimu ni. U nga vha mutendi ane a ḓi ṱanganedza ene muṋe, kana wa vha mutendi no ṱanganedzwa nga vhafunzi vhau, wa vha mutendi no ṱanganedzwa nga mashaka au na vhangana vhau, vha ri ndi uri holani muthu vhathu vha to mu levhela, ndi uri vhathu vha to mu dina. Khonani dzanga, havho vhathu vhoṱhe vhe nda vha amba a vha nga ḓo ri ḓuvha ḽa lufu ni tshi bva kha muvhili vha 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 hone. Arali ni tshi ḓo bva kha muvhili, Bivhili ri ngori ni tshi bva muvhilini ni ya u ṱangana vho Yehova. Tsha u thoma ni tshi tou bva muvhilini, ane na ṱangana nae wo thoma ndi vho Yehova, ndi vhone vhaṋe Mudzimu. Vha ḓo vha vha si tsheho, vha ḓo vha vha si tsheho hune khamusi vha nga ni eletshedza uri vha vhudzeni ni ri kana irini zwo itwa nga mini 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 mini. Bivhili ya Mudzimu khe i ri musi nṋe ndi tshi amba ndi si na ndavha, ndi tshi amba ndi sa londi, ndi tshi amba ndi tshi pfa uri nṋe ndi soko zitedza nga henefho nda nga zitedza ngaho, ndi soko vonyola nga henefho nda nga bvonyola ngaho. Arali nda vha mutendi o raloho, Bivhili ri zwine nda vha khazwo a si vhutendi, ndi zwithu zwanga na dzikhonani dzanga na mashaka na vhoṱhe vhane vha ri vha a mpfesesa. Zwino kha ri sedze Dafita a tshi ri nṋe ndi nga si kone u soko tshila ni ndi linda kutshilele kwanga, ndi a sedzulusa, ndi a ṱhogomela kutshilele kwanga, nda dovha nda thetshelesa, kana ndi nyaga uri nda linda nda ṱhogomela zwine nda amba. Dafita uri ndi ṱhogomela kutshilele kwanga, nda dovha nda ṱhogomela zwine nda amba nga mulomo wanga, ndo kwata kana ndo takala kana ndo furesa kana ndo dineswa and so on. Uri ndi hezwi zwoṱhe ndi a zwi ṱhogomela. Yakobo ari ya u khou ita zwone ngauri zwi vha zwi khou sumbedza uri mutenditendi. Arali wa swika kha nzulele ine wa ri ndi zwe nda amba, ndi uri ndo to kwatisiwa, ndo vha ndo to diniwa, ndo vha ndo to levheliwa, ndo vha zwo to rali rali rali, hezwo zwoṱhe zwine wa khou amba a zwi tsha shuma ni. Tshi no khou shuma ndi zwori wo bvisa zwithuḓe nga mulomo wau, zwezwo wo itiwa zwezwo nga vhenevho vho itaho zwezwo. Zwino kha ri sedze uri tshiko tsha zwiito zwanga, tshiko tsha zwiambo zwanga ndi mini. Kha ri tou pfa nga Jesu vhone vhaṋe. Ri kha Mateo ya 12, ri tshi khou thoma hafhaḽani kha vese ya 34, from verse 34. Murena Jesu vha ri, dzi ṋowa ndinwi, ni nga kona hani u amba zwivhuya ni vhavhi? Tshe mulomo kana tshine mulomo wa amba ndi tshine mbilu ya amba. Tshine mulomo wa amba tshi thoma tsha ambiwa nga mbilu yau. Verse 15, muthu muvhuya u bvisa zwivhuya tshisikuni tsha mbilu yawe i re mbuya, muthu muvhi u ḓi bvisavho zwithu zwivhi tshisikuni tsha mbilu yawe mmbi. Ndi khou ni vhudza ndi ri nga ḓuvha ḽa khaṱulo muthu u ḓo sengiselwa zwoṱhe zwe a soko amba. U ḓo vhofhololwa nga maipfi a u ḓo vhofhololwa nga maipfi au, kana wa vhewa mulandu nga maipfi au. Yo wee, vhana vha Mudzimu, ni a ḽi pfa heḽo fhungo na? Murena Jesu vha ri vheiwe. Hezwi ni tshi vhona vhathu vha tshi duba vha bvisa buluvhutsi nga milomo yavho, a ḽi khou bva mulomoni ni. Heḽo fhungo ḽa u vhifha kana zwiambo zwa u vhifha kana zwiambo zwa u vhaisa kana zwiambo zwa thina ndavha a zwi bvi mulomoni ni. Bivhili ri zwi bva mbiluni, zwi vha zwi khou ṱana uri hoyu muthu nga ngomu mbiluni o tou ita hani. Vhatendi, na izwo ri ḓo eletshedzwa nga nnyi na? Ri ḓo eletshedzwa nga nnyi ra zwi dzhiela nṱha? Ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi zwine na vhona muthu a tshi ri pulukusu a soko bvisa maṅwe mafhungo o konḓa, a tshi bvisela ene muṋe, a tshi bvisela vhaṅwe vhathu, nga maanḓa maanḓa arali ene u hayani u tshi bvisela vhenevho vhane wa tshila navho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwi vha zwi khou ri ṱanela uri mbilu yau yo tou ita hani. Mutendi, ni a zwi vhona nga zwino ḽe zwe Yakobo amba, a ri vhurabeli vhukuma kana vhutendi vhukuma ndi zwiḽa muthu a sa sokou amba a tshi londa zwine a amba. Zwino na zwi sedza vhatendi, ni ḓo wana uri riṋe ri na ndavha nazwo zwezwo zwithu. Fhedzi tenda ndo kwatisiwa, tenda ndo sinyuswa, tenda ndo vhaiswa, kana tenda ndo levhelwa, tenda ndo thomiwa, ri sokou vusa nga hanefho ni ra nga vutha ngaho. Ende ḓuvha ḽiṅwe wa wana uri hezwi ndo no vutha muṅwe ṅwana wa Mudzimu, wa pfa hu na kudakalo kwo imaho nga uri mbiluni yawe uri ya ndo munyelisa. Vhatendi, na riṋe ri kha ḓi nyelisa na? Riṋe ri kha ḓi vutha vhathu. Ri kha ḓi bvisa maipfina asi ane ra vha ri sa londi. Bivhili i tshi ri u sa londi zwine wa amba zwi amba uri a mutendi. Why ilo fhungo ḽi sa ri iti tshithu na? Khezwi ilo fhungo ḽi sa ri dini vhatendi? Khezwi ilo fhungo ḽi sa ri tshuwisi? Khezwi ilo fhungo ḽi sa ri dzinginisi? Ra pfa uri no ri ndi nga si vhe mutendi o raloho ana ḓo fhedza a songo dzhena ṱaḓulu. Mara ndo vha ndi khou dzhena kereke ndi khou ri ndi nyago dzhena ṱaḓulu. Mudzimu ari ani nga dzheni. Hezwi a tshi ri ani nga dzheni, ari ani nga dzheni ngo ni ita tshikete. Nṋe nda hana u tshi litsha nda ri ndi ḓo dzhena. Ilo fhungo ḽi mangadzina. He vhatendi, ilo fhungo a ḽi mangadzina. Uri nṋe ndi khou pfa uri Mudzimu uri arali ni tshi itisa so zwi amba uri ani mutendi zwo ṱaḓulu ani nga dzheni. Nṋe nda pfa uri a ndi ḓo dzhena. Ndi vha ndi khou itwa nga mini uri ndi pfe uri ndi ḓo dzhena? Muṋe wa ḽiṱaḓulu a tshi ri ani nga dzheni. Vhathetshelesi, heḽi fhungo nangwa ra sa ḽi vha na ndavha naḽo, ḽiṅwe ḓuvha ri ḓo ḽi humbula. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Dafita uri ndi londa kutshilele kwanga, nda dovha nda londa zwine nda amba. Yakobo a ri yes, u khou ita zwone. Nga mulandu wa raro u si mutendi ane a si vhe na ndavha na zwine amba, vhutendi hau a si a vhukuma. Naho wari ndi wa vhukuma u khou zwifha, a si wa vhukuma. U ḓo zwi vhona ḓuvha ḽine wa ḓo vhudziwa uri iwe zwithu zwe wa vha u tshi amba zwi khou ri u na mulandu, wo vha u si khou tshila sa ṅwana wa Mudzimu, naho iya tivhani ḽa mulilo. Heḽo ḓuvha ndi hone u ḓo kona u ḓo vhanna. Vhanna, ende zwi ḓo vha iyo vhanna yau i si tsha thusani. Thetshelesi kha vha zwi ḓivhe uri henefho phanḓa hu ḓo vha henefho fhethu hu ḓo vha hu si venḓani hune muthu a ḓo pfa uri a tshi ri he vhanna, khamusi zwi ḓo khaula mbiluni zwa ita hani hani. Zwo nṋe ndo ndi khou ri kha ri ṱhogomele, kha ri ṱhogomele vhatendi. Hafha kha bugu ya Malakia, kha bugu ya Malakia vhathetshelesi, ndima ya 3 vesi ya 13. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kuri kha Malakia, kha bugu ya Malakia ine ya vha ndima ya u fhedzisela ya Testamente ya kale, ndima ndi ya 3 vese ndi ya 13, i ri Muṋe washu uri ni vho to ntsweta kana ni to nyadza, hone inwi ni vhudzisana ri ro u swetha nga zwifhio kana ro u nyadza nga zwifhio? No ri ni tshi amba u shumela Mudzimu a zwi farisi tshithu. Ro wana mini nga u tevhedza milayo yawe? Ri tshi tshimbila ro ambara madzanganda sa vhalilaho maṱoni a Yehova mulanga zwoṱhe. Hone zwino vhane vha ḓihudza ri ri vha na mashudu vhukuma, vha ita zwivhi zwi a vha nakela, vhane vha levhela Mudzimu u a vha litsha. Ni a vhona, Bivhili ri ndi a ni pfa vho ini ni tshi amba, thi ri a ni londi. Ndi a ni pfa ni khou ita mahevhehevhe kana no kwata nga maanḓa ni khou vhudzana na muṅwe hanefhaḽa uri nṋe thi nga iti hezwone, a thi nga iti heḽa zwe vhafunzi vha vha khou funza, nṋe thi nga iti hezwone. Ya khamusi ri khou nyaga u ḽiwa hafha fhethu, ri khou ḽiwa dzi tshelede, ri khou ḽiwa mini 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 mini, ya ri khou itiwa mini mini mini. Bivhili Mudzimu uri ndo no zwi pfa vho ini ni tshi amba ni tshi ri ro shumela Mudzimu ra wanani. A thi ri ni a pfa vhatendi zwa uri ḽi tonga ndi fhungo zwalo, zwi tonga ndi musi ndi khou ḓi amba vho na mungana wanga uri tshe ra bvisa tsha 10. tshegumi mungana ri wana ro wana mini? Zwezwi ri khou bvisa munikelo tshipfi ri bvise nga vhuhulu, ra bvisa nga ro fhedza ra wana. Mudzimu uri hezwi ni khou amba na mungana waṋu, nṋe ndi Mudzimu, ndo vha ndo thetshelesa, ndo zwi pfa ni khou complaina, ndo ni pfa ni khou gungula ni tshi ri u shumela Mudzimu zwi vhuyedza muthu nga mini? Zwino ni a vhona vhathetshelezi, riṋe ri nga pfa eḽo fhungo ḽi si na ndavha, mara Mudzimu u pfa ḽi na ndavha ngauri zwi amba uri ri khou ri zwe Mudzimu a fulufhedzisa u khou zwifha. Ngauri arali a sa zwifhi, ri ambelani fhungo ḽori ro shumela Mudzimu ro wana mini? Ngeno Mudzimu a tshi ri wa ita tshikene ndi ḓo itela tshikene, wa ita tshikene ndi ḓo itela tshikene, riṋe ra ri hai khona, hai khona, hai zwiwe hezwo zwithu. Zwino Bivhili Mudzimu ri hezwo zwithu ndi luswetho. Vhone Vhavenḓa vhaswa, luswetho zwi amba lunyadzo. Mudzimu ni khou ntsweta, ni khou nyadza, no ndelela nga maanḓa, no nḓowela vhukuma. Ni vhuye na to amba na ri u shumela Mudzimu zwi thusa nga mini? Ro ita zwikenengene, ro bvisa dzitshelede hu tshi khou itwa mini mini, hu tshi fhaṱiwa gereke kana hu tshi rengiwa mini mini, ro vhuyelwa nga mini? Uri hezwo zwithu ndi lunyadzo lwa uri Mudzimu ri u tshi ṋea u ḓo u fhaṱutshedza. Zwi amba uri wo khou zwi nyadza wa dovha wa zwi nyefula. Iḽo fhungo wa ri sa ri ofhisi. Khezwi ri sa zwi ofhi vhatendi. Why ri tshi pfa ri na tshivhindi tsha uri ri nga amba maipfi o raloho? Ende Mudzimu uri ndi vha ndi khou zwi pfa, ni vha ni khou nyadza, ni khou ntsweta. Ndi uri no nḓowelela thungo nga maanḓa. Vhaswa vha ri ndi uri vho ḓowela blind. A ri ndi uri no nḓowelela thungo nga maanḓa. Ni vhuye na to amba zwo to ralo, zwi amba uri ni khou ri nṋe ndi a zwifha. Zwi amba zwori ni khou ri heḽia fhungo ḽo ri ṋeani ndi hone tshi ḓo ṋewa, nṋe ndi khou zwifha thi. Ndi tshi ri bvisani tsha fumi ḓo ni vulela mabula ḽiṱaḓulu nda ni nisela pa, ndi khou zwifha thi. Ha ri khou tou ri vha khou zwifha. Ya ni khou ri ndi khou zwifha ngori ni khou vhudzisa uri ni no wanani. Zwi amba uri hezwiḽa zwe Mudzimu a fulufhedzisa vho vha khou zwifha, khezwi vha songo zwi ita. Khonani dzanga, Mudzimu ri ḓuvha ḽa Yesu ri ḓuvha ḽa khaṱulo ri ḓo haṱulelwa zwe ra amba. Ro takalesa. Hey. Ro takalesa zwi tshi khou itesa badi. Ra soko amba maṅwe maipfi ane ra khou pfha nga hana ndavha, a vha a na ndavha. A nga vha a si na ndavha nga tshetsho tshifhinga kha riṋe, rine kha nṋe nda no khou amba na mungana wanga, mara phanḓa Mudzimu a na ndavha nga maanḓa. Ende Yesu ri ḓo haṱulela zwenezwo. Ma ndi ni sumbedze mafhungo o fhedzisela. Ri kha bugu ya Mirero. Hafha kha Mirero ndima yo thoma tshivhalo bva hafhaḽani kha 24 24. Mudzimu vha ri a vhone izwo zwithu. Mudzimu vha ri ndo ni vhidza kana ndo amba na vheiwe na lamba u nthetshelesa, nda ni vhidza nga tshanḓa na si zwi dzhiele nṱha kana nzhele. A no ngo londa nyeletshedzo dzanga, ndi tshi ni kaidza na si tende. Ndi zwone ni khomboni, ndi zwone ni khomboni, ndi ḓo ni seyavho. Ni tshi welwa nga nyofho nda ni holedza. Musi zwi ofhisaho zwi tshi ni wela unga ḓumbu, khombo i tshi ni swiela unga tshiḓumbumukwe, vhuṱungu na phanzi zwi tshi ni tsikeledza, ndi hone ni tshi ḓo nṱavhela mukosi nda si aravhe, na nṱoḓa nga maṱo matswuku na si ngwane. Ei, a vhathetshelesi, khelo fhungo. Mudzimu ari zwo luga, nnyadzeni. Ya, nyefuleni, ni nyefule na zwe nda amba, na zwe nda ṅwala kha ipfi ḽanga, na zwe nda rumba vhalanda vhanga uri vha ni funze, zwi nyefuleni. But it's for a moment. Ni ḓo zwi nyemula tshinyefula tshifhinganya, ndi ḓo ni wana inwi. Mudzimu ari iwe ndi ḓo wana nṋe. Ndi tshi amba na iwe wo ḓi ita dzinga nḓevhe ḽa kholekhole. Ndi tshi u kaidza wa si tende ni. Ndi tshi ri songo ita izwi wa ita. Nda ri itani tsha uri wa litsha. Okay, ndi ḓo wana iwe. U ḓo wana lini? A ri u sathu fa. Tsho thoma u sathu fa, ndi a zwi ḓivha zwori iwe u ḓo nṱoḓa nṋe. Hezwi zwi tshi khou ḓifha, zwi khou ḓifhelela, zwi khou ṋambitela, u khou vhona nga zwi ḓo dzula zwo. Hu na ḓuvha ḽine zwa ḓo ganzhila, hu na ḓuvha ḽine zwa ḓo vhavha. Ndi a zwi ḓivha, ndi Mudzimu nṋe, u ḓo nṱoḓa. But let me tell you this, hezwi u tshi nṱoḓa, ndi khou namba nda u ḓivhadza zwino, nṋe a o thi nga tendi u wanala. Instead, hezwi u tshi khou nṱoḓa, ndi ḓo vha ndi khou sea zwone. Ndi tshi vhona u tshi vho mbidzela, hai muṋe wanga, baba dzina ḽi ḽa Yesu, nga lutendo a ri ndi ḓo vha ndi khou sea kacha kacha. Iḽo fhunga ḽi ni ofhisi ni ṅwana wa Mudzimu. No to fa luvalo inwi. Mudzimu uri ndi ḓo sea, hezwi u tshi khou nṱoḓa, u tshi khou kakarika, zwi tshi khou vhavha, zwi tshi khou fhisa, ndi ḓo vha ndi tshi khou sea. Hezwi u tshi khou nṱoḓa nga miṱodzi, thi nga tendi u wanala. Why? Ngauri nṋe ndo u vhudza zwo ri linda lulimi lwau. Bivhili iri arali u tshi nyaga u vhona maḓuvha mavhuya, wa dovha u nyaga u vhona u lalama, linda mulomo wau, u linde lulimi lwau. Ende vhoini a ni funi u ita zwenezwo. Zwino ngori a ni funi, it's fine. Zwo luga, ndo ni sika, ni tsiko ine to nanga ya to khetha, no nanga zwezwo, it's fine. Mara nṋe na vheiwe ri ḓo ṱangana. Ri kha ḓivha fhano shangoni. Let me tell you this, a thi nga thetshelesi thabelo dzau, thi nga thetshelesi khumbelo dzau, a thi nga fhindu. Instead ndi ḓo vha ndi khou sea. U tshi fai zwino ri ya muliloni. A thi ri wo ḓi ita ḽiḓavhivhi. U tshi fa zwino hu iwa dzivhani ḽa mulilo. Khonani dzanga, a ri rembuluwi, a ri shanduki, a ri bvi kha zwithu zwi sa ḓivhelekani, ra ya kha izwi zwino ḓivhelekana, zwino fhaṱutshedza, zwino tondisa, zwino ita zwone Mudzimu a u nambitisele vhutshilo, a u ḓifhisele vhutshilo u kha ḓi tshila. U tshi fa wa toya kha zwihulu. A ri nangi zwezwo. Bivhili ri vhane vha hana ngeletshedzo vha khou humbela khakhathi. I ri ni rabele. Nṋe ndi tshi khou rabela ndi khou nyaga uri arali vha hone henefho, ene ndi a tenda uri vha hone vha no khou ri baba, vhafunzi vhanga ṋamusi vha khou amba mafhungo ane ndi khou a pfesa, ndi khou tou pfa khou tou ambiwa nṋe. Nṋe Mudzimu vha tshi amba a thi iti zwine vha amba. Ndo vha ndi sa zwi dzhieli nṱha uri vha ri ndi u vha nyadza. Zwino arali vha khou ri ndi khou vha nyadza, ende zwi amba uri ndi kha ḓi tshila ndi tshi vha ṱoḓa, vha ḓo tou ntsea ndi tshi khou lila, vhone vha ḓo vha khou sea heḽo thi khou zwi nyaga. Kha vha nthabelele, na nṋe ndi ḓo vha ndi khou rabela uri Mudzimu kha vha nthuse ndi rembuluwe. U bva zwino, u bva Sonda hei, ndi vhe muthu ane nda ṱhogomela zwine nda amba nga mulomo wanga, ngauri zwi na ndavha. It matters. Zwi na ndavha zwine nda amba. Zwi si na ndavha ndi khou zwi amba ndo itani kana ndo itwani. Kha ri rabele. Baba washu mukhethwa, khou livhuwa dzi Sonda dzedzi dzo dubekanaho dzi tshi ya murahu u swika kha yeneyi. Vhone vha khou amba na riṋe nga tshanduko ya uri kha ri shandukele kha zwa khwine, ri vhe vha khwine, ri ḓo wana zwa khwine, ri ḓo nakeliwa ra dzhena kha zwa khwine, kha zwa khwine. Zwino ndi khou ri papa, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo mutshidzi, kha ri farisiwe roṱhe papa, ri tshivhidzo tshavho tsho rengwaho nga malofha a Kristo Jesu, ri vha ndeme kha vhone Mudzimu a tshilaho. Fhedziha ri nga bva kha u vha vha ndeme ra ḓi ita mathukhwi, vhone vha ḓo kombetshedzea uri swielela ḓaleḓaleni ḽine ḽa pfi dzivha ḽa mulilo. Vhaṅwe vha sha ri funi u ya afho fhethu, a ri funi vhone vha tshi ri lavhelesa tshifhaṱuwo tshavho tsho sinyalala, ri a funa vho vha tshi ri lavhelesa with a smile. Khou rabela papa uri kha vha ri thuse ri rembuluwe, ri bve kha kuitele uku na kutshilele hoku kune ipfi ḽa Mudzimu ḽi khagala zwori zwo khakhea. Kha vha ri thuse ri zwi dzhiele nṱha ri rembuluwe, nga dzina ḽa Yesu Kristo mutshidzi washu, amen. Vhathetshelesi na vhaṱaleli, ri khou dovha hafhu ra ni eletshedza, ri khou ri Mudzimu arali u tshi nyadza ngeletshedzo kumbela khakhathi, ndo ḓo i wana. Nṋe ndo ndi khou ri ri songo tenda u hana u eletshedziwa na nga ḽeḽi fhungo ḽa ṋamusi. Zwino ri khou ri vhathetshelesi ni a zwi vhona mafhungo ane khou a wana henefho kha YouTube na kha zwiṅwe henefho. Ro vha ri khou ri zwi nga vha zwavhuḓi arali ni nga ri rumela mulaedza wa voice note henefhaḽa, kana na tou ṅwala mulaedza mupfufhi wa zwithu zwine na khou vhona heyi tshumelo i khou ni thusa ngazwo. Zwoṱhe zwine na khou ṱoḓa uri ni ri ḓivhadze, ri ḓo zwi vhala. Zwo no vha zwinzhi nga maanḓa, ende zwi khou ri fhaṱutshedza lunzhi. Ri khou ri zwi ḓo zwi vhala. Zwino ri rumeleni vho aṋu mafhungo ni pfhe uri heyi tshumelo i khou ni thusa nga mini, i ni vhuyedza nga mini. Ni rumela kha WhatsApp number ine ya ri 067 865 9520, 067 865 9520. Vhane na khou tou ṱalela hai khezwo henefho kha screen, nambani ni mbo ḓi ri founela, kana ni to namba ni to rumela mulaedza, ni dovhe kana ni to ṅwala, ri fhaṱutshedze, ri thuse vhona vhaṅwe. Mudzimu a ni fhaṱutshedze zwinzhi. U ḓo vhona na Sonda i ḓaho, ni songo vhuya na mamesana na tshumelo ya Sonda i tevhelaho. God bless you.